Oke, teman-teman, ini edisi tren kali ini. Ada tim Kocèng Mèller. Aduh. Aduh. Betul tuh, Pak. Tri. Hah? Rangkos ta' kellar. Ya, mana? Ya, berdua orangnya. Mon jârèya ghi' cokop kèng tong-bitongan, Ibu, Diki. Jârèya ghi' cokop kèng tong-bitongan di lao'. Tapi ta' modern jârèya. Iya.